Ti hitam. Ka tahsan lou hin amun a ka che hin tu vang atah mong ahi ti chu. Het chet hin aphat nei hi. Mi tamtah in WhatsApp a dingin camera la un tua jong kikhot kit. Atahsan lou khat le ni um te a dinga tahsan na thei. Ka um a um ten ka nu ka mu hi in mo. Akibol tom jou ahi lou dan. Chang ta khat a hi amun a i bole kithei. Ga ve kit ta. Kalaymyo ve Dampi lhang Jolvang kho. Galngam Sipai khoming le. Laiya Galngam Selkhoni lei kiti hi ipi jat kisah ham tile. Lai muna ho masanga chu Galngam keng khonung ana um. Lai kho ana chen lut ti lou a chu. Tua hi komtui in ahin suhset phat na, chi song jong chu um talou ahi ti chu sei uvin ahi. Loi tamtah um e, loi mu kha dun a sot thim tai. Ji um hi hoi thi. Lai lhang ho hin, hilang gam ho hin loi hau dan e. Ji um poi. Welcome to Loihao channel. Bin ngen ngen nai. Lai lampi hon ho hu na. Sum kila ji o. Ijat jat? Song wa jong. Hey, hon te dan yang hon o. Nang min ipi ham? Ha? Kaminsang. Nang la? Ama la? Ngamlenko. Nang la? Ita na bol pam ta lampi ho he. Lai ipi kho ta? Songpeh. Songpeh. La kimu to mo no phai. La ka ho kin. Ni thei kichoh na di a. Lo ka kipai. Ni thei kichoh ta a. Chinu, chinu ma ngoi lo. Ka kipai. Ala, ala. Hey, kipa ham boi. Good. Ala, ala, ala. Dam sel din tung wa na. Zo kho chu na, Zomi. Zomi. Zo kho in cha khat val hi ve mo chen na. Guys, tuna hi Tuining khopi a goal post a kihot ji e ti chu ka vet ahi in atah ham jo ham ti chu. Jan hi chu akiho peh chu video a WhatsApp ma ana viral in na. Hi chu kei jong ka loi hon chin, chin, chin ka ti uvin, kei jong hoilai hiam na ka hepon, genthei tah ka chin, ka holdoh in na. Tuni jong atah mong hi ti chu photchetna ka hin nei ahi in. Akihot ji e. Hot, hot, hot jing man chu ahipoi na. Ka ngah uvin chomkhat jou le hung kihot ji in timing nei tabang hoi ti dan. Akidang e jong ka ti dih pon na. Ahivang chomkhat jou le hung kihot ji in ti le hung thip ji in. Hui nunga kihot jong hipoi, thi chu iti hui nunga kihot dam na. Hui na mun a iti kihot thei ding ham na. Ti chu i het diu ahi. Chuvang hi atah mong mong ahi ti chu photchetna ka mit tah a ka mu ahin, video na vet thei jong le het diu ahin. Chi hi pol thu ahipoi ti ho chu het diu ahin. Akidang e ti ho chu ahipon na. Akihot ji e. Amaho jong alungdong in na. Masang sa um pon jan hi chu hung um in keiho jong dukandar pa chu kihoupi le hung kihot ne tin alung kim in na. Ahivangin kei jong ka tahsan thim lou jeh chu ka chi in hile ka chi pet na chun ol ol a ana kihot ne. Chomkhat jou ahung thip chet in, chomkhat jouvin ahung kihot kit in, kei jong video khan kham hin. Ti chu ina vet khom diu ahi. Hi. Hilai khu hi Zomi ti dam, Zo ho ahi in na. Churachandpur district a um Tuining khosunga thilsoh chu ahi e. Thupi tah, thupi tah, kitah nge ti a chu keini khat hi pon na. Ka mit tah mu ding ka nom a ka chi a ka vet hin. Phat sia vang chu kihot, kihot, kihot jing hi pon, chomkhat le hung thip jin, chomkhat chom le achamin hung kihot kit ji na. Ka nga jiu hin. Chi chu hi. No, tahsan lou. Tahsan lou. Tua sun tahsan ta na. Tua ka mu le ka tahsan. Aba ho jani kiho a tahsan lou, tu sa kiho a tahsan he. Ti di mo mo nge. To na hi poi. Bol thu nge. Bai thong ka hi to. Mo na vet do he. Kei ka hello chu a jo a ka u nu in na. Phone ai bol in tin. Na ho football len field a post tu pi ti ham. Thi khao me tin nai sei uve a ke lo e. Ya ko ko ma a sei chu. Yo, man lo lo sei hin, chikol boss koi na so lo a, ke lo a koi um a, koi cheng ding a. Ke bang um di ham ka ti, ka tahsan lou na. Ke hong sai sai wa kong ka hung do in tua. Ka mu le ka tahsan pan. Ta, ta, sei thua chu, sei thua chu ka tahsan thei lou chu. Na. A jo ka mu a chu ka tahsan pan. Kei jong ka tahsan lou. Ka hung vet mo tu vang chu kimu mo mo chu la kihon na. Chu detail clear ta, theng ta khara kimu chu mi da na. A kilo dan chu kihe chu chu. Phat sa kilo kit lou chu. Lo thu ahi. Time um a chu. Timing um ahi chu na. Lo thu ahi hi. Chi hi ta ta hi. He, he, he. Bai. Jani a jong kilo in mi tamtah in WhatsApp a ding in camera la un tua jong kikhot kit. A tahsan lou khat le ni um te a ding a tahsan na thei. Ka um na um ten ka nu ka mu hi in mo. A kibol tom jo a hi lou dan. Chang ta khara hi a mo na ble ki thei. Ga ve kit ta. Tua hui na mun he ti jong thing ho khu kihot le le jing a. Ima ma kihot lou he timing um di dan na. Timing nei dan khara um chu na. Timing nei dan. Timing dan a pe chu. Tua hung kihou ke ka ngah u te ka bon uva he. A khomi ho tahsan lou e, ani mit tah ve lou. Tuni mit tah ka ve lou he. Tua vang kihot poi, um thim be. Guys, kihot chen a hung kihou ka ngah u he. Na ve kit hung kihot kit di. Jo hung kihot ni na. Ha lou ja chu ka kap lou e. Chi. Ven, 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 kihot ni, kihot ni, kihot ni. Kihot ni, kihot ni, kihot ni, ven, ven, ven. Ti hi tam. Ka tahsan lou hin amun a ka che in tu vang atah mong hi ti chu. Het chet hin aphat nei hi. Ka nga nga jing hung kilo phat na kan kap kit hi. Koiman tong kha pon. Ve ve jing u te. Amun ka chin lang ka ve in tilou tamtah um in. Genthei tah a ka che in. Tahsan thim lou hi va mo jong asei uvin. Masang som ka poi jani jong a um e ati uvin. Tuni jong a um e ati uvin. Jo ka che a chun ol ol a ana kilo. Ale hung thip kit. Hui nunga kilo jong hi pon na. Hui in iti thi amu na ti kilo, kiling dem na. Ti chu hi in. Amo jong hin jo jong chu het e tauvin khat pa chun asin, amit tah amu hin, ka tahsan lou hin, jani ka tahsan lou hin, tunin ka mit tah ka mu ti jong chu photchetna hi jeng in na. Jo le, bol thu hi ti ho in sei kit mai tiu hin eiho. Ipi akidang hi, akidang hi ti jong chu ka ti thei deh pon na. Akilo ji e. Phat khat khat le hung kilo ji e ti chu hi in. Akidang e, hiti e ti chu ka sei hi poi o. akilo ji e ti chu kan sei. Phun chat lou a ka tu in. Kilo e ti chu kan sei. Ichan kilo ham ka vet, ka kap de. Kilo deu deu e. A kilo deu deu e. Male. A kilo deu deu. Ipi mi niu ham boi no he. Vaiphei. Ipi. Gangte. Ha? He? Bang mi mo? Zo. Oh. Mo Zo, Zo, Zo kho ti ta he. Tuining na. Tuining Zo kho na. Oh, ho, ho, ho. Okay. Guys, kan kap nai di hi, tahsan lou mai thei hin. Chi hi ta. Kap nai hi a. Kilo ta ba hi. Koima toh kha hi poi. Ipi. Guys, chua hi langkhat ka vet u hin. Amo hin jo chu kilo sa na boi. Ha kilo am. Hin jo chu langkhat pa hi ha kilo e tiuvin. Tu hi. Tu hin kilo ham. Kilo jal. Na. Themkhat kilo a. Kibang khet thei lou hin. Guys, langkhat hi, langkhat jong kihot ne tiuvin. Ga vet uvin hin. Tua hin themkhat kihot ne ti, a kha kiho poi. Guys, tua hi Imphal a neh thei kan neh hon ti hin. Nang ka jot hon ti tai.